Maernmr laqkhaq caer-awq laer-euq narhaq luf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma-awr de. Yawqnan navluf aqduimaf guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq yagaq luf gar dur mae. Aqmir yagaq lar, nawq-anr ngaq-anr aqcawq tiq ghaq nav lafsawq bifnaeq lar ngae, guiqlanq huiqma laer aer-awr nae-euq nawr yurgeuf mae. Ngeur mya lor. Khoertav nawq-anr tiq ghaq nav paq nae nawq-anr cawba-eu jeq jav nar, aqgeu jeq maqkaq, bif-eu jeq, cawba-eu jeq, mrnaeq laf-eu jeq jav nar, guiqlanq huiqma laer nawr aerkhof naeq-eu mae. Arlawr de, teumirnae iqnan khawf aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Tiqnan sar tiqnan, tiqkhof sar tiqkhof, tiqyamq sar tiqyamq, Miqyaer nae sheuqbuq laf-eu mirnae, Miqyaer-or laer yawqnan navluf guiqlanq huiqma laer bi aernaeq mawf mir-a-awr de. Heu-aq uqdzan dzan ma. Yawqnan navluf nawq-euq zir lafkhoer nae-euq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-awq laer-eu ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq aqyaer huiqlaf aernar, iqnan heulof-aer naeq mawf mir-a. Guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq, zanrsanrkhof siqnya-eu tsawrhaq deuq mrpaq-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Iqnan guiqlanq huiqma laer maqaer khof nya-eu tsawrhaq deuq aqsur ghaq laf aernar, zanrsanrkhof maqsiq nya-eu tsawrhaq. Guiqlanq huiqma laer maqaer khof nya-eu tsawrhaq deuq-aq, maqganr maqyanr ghae-eu tsawrhaq. Guiqlanq huiqma laer aer-eu maqaer khof nya-eu tsawrhaq, aqdzawq argan deuq arlawr pyeuf-eu mae. Aerkhawf nawr yawqjeq navluf arsaer muiq-awr, yawqjeq navluf nuinoeq yawdur nuima baw ngeur nar, zanrsanrkhof siqnya-eu tsawrhaq mrpaq-aer ghae-eu jeq pyeuf ma laer. Khoernav taef maqngeur, nawr aqcawq nae bif-eu jeq za ngeur nar, guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu yasiq nya mae. Guiqlanq huiqma laer-euq ขอบคุณครับ laer aernaeq nawr ya yur mae. Aerkhawf nawr tiqpov taev taf laer yur nar, bif-eu ghaq khawf cawqguv ir-a. Narni sawr paeq nawr aqyawf nae bifnaeq laf gar za taef-a laer taqpar noeqtmq. Aqjeq mirnae, haer nawr paqsar tsaq nar maqlav ir-ar maqjav-eu, kavseuq sar maqjav-eu tsawrhaq lof-aer arlawr holof-aer mrdov mirnae-euq teumirnae irdeuq-awr, guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq aqyaer zawr ma-aer huiq mae. Khoernav taef maqngeur, guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq, nawr guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq deuq mrpaq-aer ghae-eu mae. Iqnan Kalizaq maqaer, Kalizaq maqngeur deuq maqaer, tiqpov nav aqduimaf Kalizaq ma Miqyaer siqnya ma-aer khawfni, guiqlanq-anr maqnoeqmawr nya-eu tsawrhaq jawrlar. Iqnan nawr tiqjeqpaq za ngaq tsawrhaq tiq ghaq nar nae, aerkhawf jar-aer tiq khof nyiq khof, ngaq khof kof khof tser khof dzer nar, khoerghaq guiqlanq-anr par noeqmawr nya. Aqjeq mirnae, nawr ngaer jir sawq mirnae, maqnoeqmawr nya mirnae, maqnoeq taq nya mirnae, maqnoeq tmq taq maqbof taq mirnae-euq. Aerkhawf guiqlanq huiqma laer aer-eu paq-aer ghae gar nae-euq, yawmuiq jeq mr khof naeq paq-aer ghae gar nae aqjeq-aq, aer doer-eu tsawrhaq khawf jawr-a, ngaeq doer-eu tsawrhaq khawf jawr-a, maqmuiq-eu jeq cae khof ler-eu iqbax taq-eu tsawrhaq khawf heulof-aer jawr-eu mae. Yawqha-anr yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu tsawrhaq deuq-anr maqmuiq jeq mr khof naeq-eu tsawrhaq khawf jawr mae laer-euq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Heu-aq aqduimaf mr maqtsaq. Guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq, guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq deuq-eu daefzir lafkhoer nae yabi dovle-eu jeq, armyav pov taef-aer cawba lar khawf, armyavni arcuiv taef-aer khawf cawba lar-eu nar, cawba jeq cawba jeq bibaw-awr, mrnaeq laf-eu jeq mrnaeq laf-eu jeq yabi baw, bifnaeq laf-eu jeq-aq bifnaeq laf-eu poeq yabi baw mae. Khoer-aq nawr guiqlanq huiqma aernae aqyawf-anr aryamq jav ngae, ardawv nawr cawba jeq dovlar ngae, bifkhof par ghae jeq nawr yamr dovle-eu jeq pyeuf mae arlawr de. Arlawr teumirnae taef maqngeur, guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq, nawq-euq nuima, nawq-euq nuinoeq yawmuiq bidov lar-eu jeq garma pyeuf mae. Guiqlanq huiqma aer-eu jeq pawsar tsaq nar เป็นการสร้างพลังในแง่บวก nawq-anr ghaq lanq-eu jeq pyeuflar. Aqjeq mirnae, nawr yawmuiq jeq noeqmawr-eu mirnae, nawq-anr ghaq lanqlar nga. Nawr yawmuiq jeq jav mirnae, nawq-anr ghaq lanqlar jeq pyeuf-a. Nawr guiqlanq huiqma guiqlanq huiqkhof ma laer aerdov le baqdanae-euq, nawq-euq nuima yawshar shar laer ghae-a. Nawr, ngar heughaq jir jov dav gar durnya laer-eu maqnoeq-a. Ngar heughaq-anr tiqjeqpaq khavbaev piluf nya le laer-euq nuinoeq anr gar maqdur-a. Aqjeq mirnae, haer nawq-euq nuinoeq nuima lafkhoer nae nawr yawmuiq jeq mrdov khof lef uqtaf, nawq-anr ghaq zaza-aer nawr mrdov le jeq pyeuf mirnae-a de. Nawr guiqlanq huiqma aer jeq-aq, pawsar taq-aer luf nar เป็นการสร้างพลังในแง่บวก maqmuiq jeq maqngeur, teq-ir jeq maqngeur, aerkhawf lanqlar-eu jeq laer taef jav mae lawr. Teugar durni-euq nawr yawqnan navluf Miqyaer-or guiqlanq huiqma guiqlanq huiqkhof-awq laer aer-eu heu, aqjeq gharduq laer yashar noeq mae nar, aqjeq gharduq Miqyaer-anr mrkhof naeq paq nga, aqjeq gharduq Miqyaer-anr jaceuq paq nga, aqjeq gharduq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr paq nga laer-eu iqnan aqduimaf-anr aernaeq mawf-a. Iqnan nawr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq paq-aer ghae jeq-aq, nawq-anr ngaq-anr yawqnan navluf yawqkhof navluf bidaef dzeur laf heu, nawr ngar yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-awr safghawv ghawv-aer yadaef mirnae heu-aq naqba tiq aqduimaf aerkhof naeq paq-aer ghae mae. Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Mircif tor-awr nymr shawq par daef parya daef-anr le khawf guiqlanq huiqma. Mirnan khof dzawr heukhof lafkhoer parya daef keuv khawf guiqlanq huiqma. Aqjeq mirnae nawr saf parya ghawr yawmuiq jawrshar dovdov-aer parya daefbuq daefdzeur laf-eu mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof naeq-eu tsaq mae. Khoernae taef maqngeur, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae shaqjir piluf mirnae-euq yadzaq yadawr mae. Teugar durni-euq nawr mrzaq khawf dawr lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof naeq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae heu-aq Miqyaer nawr ngar guiqlanq bif heu-aq siqtsaq jir paw gharduq Arlawq, siqyaq jir paw gharduq nawq-anr ngar bidzaq bidawr ni mrdzaq khawf dawr-eu gharduq maqaer, heudeuq Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer khoernae taef maqngeur-eu, nawr mr-eu shar-eu, lof-eu lar-eu, ir-eu lar-eu gar Miqyaer nawq-anr ngaq-anr lavtaq lavnar lar jeq maqbi javni hawpir naeqlaf mirnae Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu tsaq mae. Arlawq, heu-aq mirtsaq khoertav daef ngae aqduimaf maqaer jircoer-eu lafsawq, maqaer jircoer Miqyaer guiqlanq aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq mirnae Miqyaer-or nawq-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu tsaq mae. Aqyuif deuq ha, tiqnan taef-aer maqngeur, tiqyamq taef-aer maqngeur, aerkhawf yawqnan navluf, nawr yawqnan navluf safghawr lof-aer yawqnan navluf, arlawq, yawqdzanr navluf nawr har noeqdov lar ngae, Miqyaer-or guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu tsaq taef-a. Khoernae taef-aer maqngeur, iqnan aqduimaf aqyaer zawr huiq-eu tiq hmq maqya ngaer-eu, yawqjeq yawq ngaer khawf teunav nav-aer maqngeur siq. Aerkhawf maqya ngaer tiq hmq khoer-aq, Miqyaer-or guiqlanq huiqma, nawr ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef-euq mirnae laer-eu. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-anr jaceuq ma aer ngae tiqjawr, yawqjawr navluf kirsar aryamq hawr-eu Yeqsur kamq shir-eu ghofdaef lar aryamq taef-aer, Easter aryamq taef-aer-eu guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq gar dur-a. Aqyawf guiqlanq-anr noeqkeuv noeqmawr gar dur-a. Aerkhawf ngar aermawf-aq, Yeqsur Kali daefle-eu aryamq taef maqngeur, Yeqsur Kali kamq shir-awr ghofdaef lar aryamq taef maqngeur, yawqnan navluf Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu tsaq mae laer aernaeq mawf mae deuq-or. Miqyaer-euq dawq dzer lafkhoer heulof-aer taq mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18 heulof-aer taq mae. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer janr-eu-aq, nawmaf-euq gharduq Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Yawqjeq navluf lafkhoer aertaq Miqyaer dawq lafkhoer tiqjeq nav-euq lafkhoer maqngeur, tiq hmq nav maqngeur, tiqjeq baqdanae maqngeur, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-or nawq-anr guiqlanq huiqma laer jaceuq khof naeq-a. Aqjeq mirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer. Iqnan Miqyaer nuima tsaq taef maqngeur, tsawrhaqzaq khawf guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq-anr aqsurghaq khawf yagaq mawf-a. Awq de, guiqlanq huiqma laer aer-eu tsawrhaq heudawq-anr yagaq tiqjawr aqyawf khawf nuikhanr shir-a, nuima tsaq-a. Khoernae taef maqngeur, yagaq tiqjawr yawqpov yawqkhawf parbif mawf-a, yawqpov yawqkhawf par shaw banaeq mawf-a, yawqpov yawqkhawf par mrnaeq mawf-a. Heu-aq, tsawrhaqzaq khawf nuima tsaq mae, Miqyaer ngeur jeq nuikhanr maqshir paq-aer ghae nga lor. Arlawq, iqnan deuq-eu teumirnae-euq tiqjeq nav gharduq taef maqngeur, uqshoe ngaq nae aer ghae-eu smr jeq jeq heu-aq arsaef taef-a siq. Aerkhawf nawr hawr ngar aqgeu jeq za-euq maqsiq nya. Tiqkhof lafkhoer, tiqzir lafkhoer, tiqnan lafkhoer, bala tiqsiq lafkhoer, 24 naqli lafkhoer nawr aqjeq za-euq ngar maqsiq. Nawr yawqhar yawqha siqnya mae. Teumirnae-euq ngaq nae aer ghae-euq teumya taef maqngeur, teumya jeq aer ghae taef maqngeur, nawq nae aqgeu jeq za maqkaq, yawqjeq navluf lafkhoer, yawqjeq navluf lafkhoer nga tiqjawr-aq, yawmuiq jeq taef-aer mae laf maqngeur-a. Maqmuiq-eu jeq keuvle-awr nawq-anr yabuq ir khawf, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer nawr ghae aerkhof nya-eu mae. Tiqghaq nav nawq-anr nuima paerlar nga, tiqghaq nav nawq-anr ngaeqdoer lar nga. Aerkhawf khoerdeuq lafkhoer nae nawr nuima paer-aq paer nya taef-a. Aerkhawf khoer lafkhoer nae nawr tiqyamq lafkhoer par dzer ngae, Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq bidov lar nga tiqjawr, maqmuiq-eu jeq nae yabuq ir mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer-eu. Aqdui yawjeq jeq nawr lawkeuv coeq-ir nga, nawr shir lawnmr-aq Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer maeq-aer khof nya. Aerkhawf nawr maqya shir-aer nae maqngeur nar arciv taef ya nar khawf yabuq ir mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof naeq-eu tsaq mae. Aqdui yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq taef maqngeur, maqmuiq-eu jeq lafkhoer nae khawf, Jarlif ardeuv nyiq deuv tiqdeuv Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17, nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq mr maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Arlawq, paqzaq taq nar Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqda Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-awq laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Arlawq de, ngaeq-eu tmr-eu, nawr ngaeq-eu aqjeq mr-eu, nawr aqjeq mr-eu, nawr aqjeq ngaeq-eu, Miqyaer-euq saeqlaeq khanqsaer dovlarni, arlawq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq mawrdo Kalizaq maqaer khawf siqyaq jir piluf mirnae-euq tiqpov nav nuima paer-awr nae-euq, aqcawq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq khawf daef-ir, aqcawq Miqyaer-anr maqnoeqtmq nya-eu khoerdeuq-anr khawf yawshaef maqbya naeq nya nya. Aqjeq mirnae, nawr ngaeq-eu tmr jeq aqcawq-eu naqbawr gaqler ngae laer aqsurghaq Kalizaq geuflar paq nga, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr janlar paq nga. Arlawq, irdeuq-or, heudeuq taq-eu nawr ngaeq-eu tmr jeq khawf Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawr mr-eu shar-eu jeq maqkaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawr aqgar ir aqgar lar maqkaq nawr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq bidov larni mr-eu shar-awq, ir-eu lar-awq, ngaeq-eu tmr-eu jeq yabi dovlar mae laer. Tiqpov nar nawq nae aqgeu jeq za maqkaq, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha siqle khanqsaer dovlarni-euq ngaeqnya tmrnya. Tsawrhaqzaq yawqhar yawqha nuima huiq-awr nae yawqhar yawqha taqhuiq taqmanr la. Aerkhawf Miqyaer dawq gar taq lof-aer, nawr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqgeu jeq mr kaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma aer dawq dovlarni, Miqyaer-anr jaceuq dawq dovlarni-euq nawr ya ngaeq ya tmr jeq pyeuf mae nar. Heu-aq aqduimaf Kalizaq-eu daefzir lafkhoer nae yabi dovlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqdoer maqngeur, dawqcae cae-eu maqngeur. Aerkhawf dawqmuiq, dawqmuiq, Miqyaer-euq dawq aqgeu jeq khawf Miqyaer-anr anaeq ma. Aqgeu jeq khawf Miqyaer-euq seqleq khanqsaer bipyeuf ma. Ngaq-euq nuima huiqdzaeq maqngeur, ngaq-euq tsawrmyanr muiqdzaeq maqngeur, ngaq-euq seqleq khanqsaer maqngeur. Aerkhawf nawq nae ngaq nae za-eu jeq dawqtawvluf, yawqnan navluf nawq-anr bosav naeqlaf-eu jeq ngar nya maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq nuigaq, Miqyaer-euq nuinoeq nuimuiq jeq ngaq-anr bifnaeq laf mirnae, dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq-anr anaeq ma laer ya aernaeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeq heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Guiqlanq huiqkhof-eu jeq-aq, arlawr, nuima keuv duidui jeq yabi pyeuf-eu mae. Maqghae nya-eu artiv aqcawq aer mirnae aerkhof-eu dawq maqya pyeuf-a. Nawr nuima keuv duidui-eu jeq yabi pyeuf-eu taf. Nawr shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer nae, nawq-eu nuima shawrjaev ni ghae lafkhoer, ภาษาไทยนะ ต้องออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ arlawr, nuima nuighof tiqjeqpaq-anr nae, nuima nuizaf tiqjeqpaq-anr nae, nuima nuipaer tiqjeqpaq-anr nae-euq yaeqbawq saerlu-aer aerkhof-anr nae can-eu gar khoerdawq maqngeur-a. Nawq nae aerkhof lef khoer aqcawq narhaq-eu deuq khawf narhaq dov nya mae. Nawr nuima keuv-awr nuima shawrjaev-eu lafkhoer aerkhof nga laf laer, nawq nae aerkhof lafkhoer aqcawq hawmawr nya mae. Nawq-eu mae pyawq khoer nuima paer paer aerkhof nga laf. Tiq ghaq paq nae aer-awr nae bi aerkhof le paq nga laf laer. Arlawr, aqyuif deuq-or, teumirnae-euq guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq-aq maqghae nya-ar tiv nae maqya pyeuf-a. Marmarni Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr mrnaeq laf-eu jeq, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu jeq, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr cawba naeqlaf-eu geujeq maqkaq, nawr aqgeu jeq nae yabuq-ir maqkaq, nawq-eu daefzir lafkhoer nae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aqyawf-anr aerkhof naeq-eu tsaq mae. Arlawr de, guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq-aq, iqnan baoq anr-eu dawq pyeuf-eu mae. Guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq-aq, muiq-eu dawq pyeuf-eu mae. Guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq-aq, arpoeq maqaer nyani khav-eu dawq pyeuf-eu mae. Arlawr de, nawr tiqjeqpaq aqcawq nawq-anr bifnaeq laf nga tiqjawr, nawr pyur nae bifnaeq maqtser, guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq taef-aer yagaq-euq mawf-eu khawf tsawrhaq jawrlar. Nawr hawr ngar khawf tawr tiqjeq pyeuf mae. Arlawr de, tiqjeqpaq bikhof lar gar maqngeur-a. Aerkhawf guiqlanq huiqma laer aer-eu heudawq taef-aer khawf nuikhanr shir-euq tsawrhaq jawr mae. Miqyaer khawf nawr tiqjeqpaq bifnaeq lar gar heugar deuv lof maqnga. Aerkhawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof lar gar dawq-euq mae. Arlawr de, arlawr aqyuif deuq-or, teumirnae dawqshaq heulof-aer shaq ma. Arlawr, nawr aqgeu nan, armyav nan, armyav zir, armyav khof yadaef-eu khawf, Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma laer cafgaq naeq-eu taqngaer. Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma laer aer-eu jeq taqngaer. Arlawr de, aqjeq mirnae nar, nawr heulof-aer mr-eu jeq-aq, nan-anr nae nawq-eu daefzir lafkhoer nae yabi dovle-eu jeq pyeuf mae. Nan-anr nae, aqde, nan-anr nae aer ma, yawqnan navluf, nawr ngaeq-aer guiqlanq huiqma laer Miqyaer khof naeq nar, nawq-eu daefzir-aq ngaeq-aer guiqlanq keuvle-eu garma pyeuf mae. Tiqpov siq de, nawr Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer aerkhof nya-eu tsawrhaq deuq, yawqhar yawqha guiqlanq za-eu garma shardanr-eu jeq pyeuf mae laer aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar, uqshoe Jarlif gui ghae-euq 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-euq mirnae, Miqyaer khawf nawq-anr guiqlanq parbi lanq mawf-eu garma pyeuf-eu mae laer heulof-aer ghaq bif-eu ma. Teumirnae-euq nawq-eu zir ngaq-eu zir aqgeu jeq za maqkaq, aqgeu jeq-anr ya tanqpuq maqkaq, taqngaer. Gawrlawrsaer sanqbof lafkhoer taq-eu lof-aer, ngaeq-eu tmr-eu jeq, mr-eu shar-eu jeq, aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daef-awq laer heumyav taef-aer ghaq bif-eu ma. Miqyaer guiqlanq keuvle luf. Aqmeq.